Ke tsaya tšhono ya go leboga thata yang botsamaisi ba setheo sa J.T.GD Developmental Trust, maloko otlhe a boto a eteletswe pele ke modulasetulo Mme Mogodi. Ke leboge magosi ya rona gore ema nokeng ga mo go le merahe ya rona, all our social partners, bo mayor ba di masepala tsa rona tse di mo sedikeng sa rona ga mo go le makhanselara botlhe, ditheo tsotlhe tsa puso tseo di tsamaisane le rona mo nakong e fetileng. Ke nnete gore mabogo dinku a thebana mme ebile sediko ke ntswapedi ga se thata go ipona tshegile mo dingwageng tse re fetileng mo go tsone go tsamaisana le merahe ya rona gore mmogo re ka dira go le gontsi go isa setšhaba sa rona sa J.T.GD ko pele. Ke tle ke ba kope gore le mo dingwageng tse di latelang ba re eme nokeng, ba re tshepe, ba re tiise mo re leng diphoso teng, ba re kgalemele jaaka bana, mme le rona re tle re gole ga mmogo le merahe ya rona. Ra ikana gore tseo re di dirile mo ngwageng tse di fetileng re tla tswela gape re ntse re di dira mo dingwageng tse di tlang, Modimo le mothusi wa rona. At J.T.GD Developmental Trust, where we deliver years of high-impact, sustainable change.